Merhaba anne baba. Eğer ebeveynliğini harika, keyif alabileceğin bir aktiviteye dönüştürmek istiyorsan videoyu sonuna kadar izle. Sana bu konuda 4 taktik vermeye geldim. Birincisi, eğer çoğu anne baba gibi hayatın çocuğunu ikna üzerine kurulduysa, çeşitli münakaşalarla ona pijamasını giydirmek için, uyutmak için, evden çıkmak, ayakkabılarını bağlamak için bin bir türlü takla atıyorsan bu işin kolayı var. İlk olarak anne baba olarak lider olacağını unutma ve sakinliğini koru. Sakinliğini koruyor musun? Gayet hoşgörülüsün, tahmin ediyorum. Ama kesinlikle senden komut almayan bir çocuğa mı sahipsin? İşte o zaman bir kere anlattın, iki kere anlattın, 10 kere anlattın, hiçbir şey değişmiyor diyorsan videomu izlemeye devam et. Çocuklar görsel ve işitsel olarak uyarılmaya bazen ihtiyaç duyarlar. Eğer kitap bitince tuvalete gideceğiz, ondan sonra dişimizi fırçalayacağız durumunu algılamıyorsa, kitap üstüne kitap okumasını istiyorsa şöyle yapacaksın. Ya bir kum saati ya da telefonunun alarmını kurabilirsin ve ona sakin bir şekilde 5 dakika içinde alarm çalacak, 2 dakika içinde kum saati dolacak. İşte o zaman gidip dişlerimizi fırçalayacağız diyebilirsin. Kesinlikle sabrın taşmayacak. Çünkü ona her yerde okuduğumuz gibi seçim hakkı tanıyacaksın. Seçim hakkı derken bazen okuduğumuzu yanlış anlayabiliyoruz. Seçim hakkı demek bu gece hangi pijamayı giymek istiyorsun diye çocuğuna sonu gelmez seçenekler sunmak değil. Seçim hakkı aslında sanıldığından daha kolay ve efektif. Dişlerini masaldan önce mi, masaldan sonra mı fırçalamak istersin? Bakın, dişler yine fırçalanacak. Çocuk dişini fırçalayıp fırçalamamayı seçmiyor. Sadece ne zaman yapabileceğini seçme hakkına sahip. Bu durumda anne babayı lider konumuna, çocuğu da işbirlikçi sınıfına sokuyor. Anne baba olarak çocuklara uzun uzadıya seçenekler sunuyoruz. İşin mantıklı ve olması gerektiği gibi yapılması için direktifler veriyoruz. Belki de yanlış yaptığımız bir şey de budur. Çünkü çocuklar 6-7 yaşına kadar uzun kompleks cümleleri anlayamazlar. O yüzden sana diyeceğim şey çok açık. Az konuş. Az, öz şekilde ne yapılması gerektiğini tekrar et. 3-5 kere olabilir, sorun yok. Yani nasıl yapacağız? Kitap bittikten sonra dişlerimizi fırçalayacağız. Bak, saatimizi de kurduk. Şimdi kitap bitti. Dişlerimizi fırçalamaya gidiyoruz. 3-4 kere söyledin. Çocuğun umurunda değil mi? O zaman yapman gereken şey liderliği eline almak. Çocuğun yanına yaklaş, elini al. Şimdi dişlerimizi fırçalamaya gidiyoruz de. Çocuğa sadece direktif veren, uzun uzun açıklayan kadın ya da adam olmana gerek yok. Onu beraber banyoya götür, diş fırçanı eline al, beraber fırçalayın. Hala mı bir adım bile atamadın? Hala mı çocuğun senin direktiflerini kale almıyor ve dinlemiyor? İşte o zaman hani hep diyoruz ya, anne baba liderdir diye, yapman gereken şey çok açık. Mantıklı bir şekilde elbette ona yaptırım uygulayacaksın. Bu da ne demek? Evet, anlıyorum. Bugün bu kadar çok masal okuduk ama dişimizi fırçalamaya vaktimiz kalmadı çünkü uyku saatimiz belliydi. Ne yapacağız? Yarın bir masal eksik okuyacağız. Ve yarın o bir masalı eksik okursan anne baba, çocuğun anne babanın söylediği sözün arkasında olduğunu anlayacak. Diyecek ki evet, zamanım belli, saat kuruyoruz, diş fırçalıyoruz. Hala saat 9 oldu ve ben dişimi fırçalamadıysam ertesi gün bir masal eksik okunacak. İşte o zaman bu mücadelenin gerçekten haklı çıkanı, keyifle birlikte çocuğunu uyku tüneline sokanı ve tünelden erken çıkanı sen olacaksın. Şimdi yaptıklarımızı tekrar edelim. İlk olarak ne yaptık? Sakin bir şekilde görevler konusunda çocuğumuzu bilgilendirdik. Uyku odasına geçtik. Konumuz masal anlatmaktı. Hangi masaldan sonra mı yoksa masaldan önce mi diş fırçalayıp fırçalamayacağımızı sorduk. Ona bu şekilde bir seçim hakkı verdik. Üçüncü olarak çok detaylı ve açıklayıcı konuştuk ama kısa ve öz olarak. Sana bunu söylemiştim. Saatimizi kurduk. Bak, kum saatimizin sonuna geldi. Şimdi masalı kapatıyoruz ve dişimizi fırçalıyoruz. Çok fazla uzatmadık. Çok fazla dallandırıp budaklandırmadık, öyle değil mi? Hala işe yaramadıysa çocuğumuzu elinden tuttuk ve beraber diş fırçalamaya gidip dişlerimizi birlikte fırçaladık. Baktık ki saat geç oldu. Uyku saatinde bir sarkma var ve çocuğumuz bizim direktiflerimizi hemen yerine getirmedi. O zaman ne yapıyorduk? Mantıklı bir şekilde yaptırım uyguluyorduk.
Bu da ne demek? Evet, bugün 2 masal okuduk ama zamanında uykuya yetişemedik. Yarın bir masal okuyacağız. En önemlisi, hep dediğim gibi anne babalar sözünüzün değeri olsun. Ertesi gün 3 masal okunursa yaptığınız hiçbir şey bir süre daha işe yaramayacak demektir. Ertesi gün bir önceki gün konuşulduğu gibi bunu küçükçe hatırlatarak bir masalda olayı bitirin, dişler fırçalansın ve yatağa. Eğer bu videolarımı beğendiyseniz ve devam etmemi istiyorsanız, birilerinin derdine derman olabiliyorsam bana küçük bir kalp bırakmayı ve videolarımı takip etmeyi unutma anne baba.